Haleluya shani. Dai anhte gaw, tup koi koi na, jang nan koi mat ai hku gaw rai nga, rai timung, koi mat timung, ya, galaw ra ai magam bungli hpe galaw sa wa ai hta, Karai Kasang a n-gun atsam hte she galaw sa wa ai lam rai nga ai, Karai Kasang a jahkrawn jahkrang ai, Karai Kasang a lam woi ai lam hpe e hkam la lu ai hku re, chyeju dum nga ga ai. Ya, dai ni, tsawra ai nu wa ni hpe e garan kachyan na mungga gaw, anhte yan mung anhte ndai mungga hpe e na yu ai lam rai nga. Rai timung, hpa rai nna, ndai mungga hpe bai tsun nga ni, htawn nga ni ngu gaw, kalang lang anhte n dum shani, anhte malap kau ai lam, n dum kau ai lam ni anhte dai byin chye hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte kalang bai arau sha, Madu a sha hku de sin shang wa lu na matu, ya myit masin kraw lawang hkyen lajang let arau sha kalang bai anhte jawm myit yu ai lam ni rai nga ai hku re. Dai rai majaw, dai ni, mungga ga baw gaw, manu dan myit dum n ma, sha ku ga shaka ngu na i, Madu Yesu Hkristu a sha ku ndai hta e anhte ndai Madu Yesu nan e tsun da ai ndai ga shaka ni, ga shaka nnan rai nga ai, nga i ndai hpe dai ni anhte amyu myu hku nna anhte bai myit yu nna, dai ni anhte shangang shakang ai lam hpe anhte galaw nga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni e, anhte ya ndai myit dum ai, manu dan ai, myit dum ai gaw i ndai myit dum n ma ai, anhte masha shagu kaw nga ai hku rai nga, masha shagu kaw nga ai. Grau nna, tsawra ai nu wa ni hpe e san dat yu ga nga jang gaw, lakma wa san dat ai ga, i ga san ndai, na a kanu kawa ni a i myit hta dum dik ai sumla, na kanu yan kawa a sumla, nang hta e dum dik ai sumla kaw nga ni, ngu na san dat yu yang, anhte gara hku htai shajang nga, nkau mi ya i bai myit yu na, nu yan wa, nu yan wa shan ra dik ai sumla, shan kayat da ai sumla, ndai ni gaw anhte, o, dum nta kaw e man bawng hte hkrak rai di na i, anhte tawn da chye ga ai, dum nta hkan e anhte tawn da chye ga ai, ndai gaw tsun de sumla nga nga ni? Ndai sumla gaw, anhte i, kalang lang, abawng ngu na, sumla ndai hpe e, ndai kalang lang anhte ga si nga ai, Indian ga si tsun ai, amat tame ma, amat taya tu nga i. Kalang lang ndai kanu wa sumla mi rai rai, kaga sumla mi rai rai, n dum shani kayat ai sumla ndai, shing n rai, o, aten la na nan i ndai, professional langai ngai hpe e kayat shangun ai sumla rai rai, ndai sumla ni gaw anhte a matu ndai i, galoi malap n mai ai baw tsun ai ni byin ai sumla ni anhte byin chye nga ga ai hku rai nga ai. Ndai lam ni gaw, anhte hpe e ndai i, tinang a ndai, ndai sumla myit na tsun ai kanu kawa sumla, kanu kawa ni nan mung dai hpe e tsun a ni? Ngai ndai an kanu yan, an nu yan wa gaw ndai sumla ndai hpe grai ra dik ai ngu nna tsun ai lam nga ga i? Ndai zawn re sumla ni anhte law law nga na rai nga ai. Rai yang she, ndai sumla ni gaw anhte hpe bai ndai, apa ta nga, memory recall i, memory recall, anhte hpe bai dum shangun ai lam, dum hprang shangun ai lam ni, anhte ndai byin ai hku rai nga ai. Kalang lang, anhte ndai sumla ni gaw, apa ta nga, o, daksu jawng zawn re dung ai ten, woi naw kaji ai ten zawn re hkan na sumla ni hpe bai yu dat ai ten hta, ndai sumla gaw na a mabyin labau hpe tsun taw nga ai rai nga. Ndai hpe yu dat jang, hpa baw ta nga, lam bai dum wa ai lam nga ai hku re. Ya de, anhte a hpunau wa, salang Awng Lim gaw dai tsun ai, "E, nga sama gaw, pawng shi de rai wa, mi nwa le mawng de pawng de nga." A le, rai di sang na, nga Facebook gaw teng lai ma naw nga ai. Ya le. Hpa baw ta nga, ndai sumla ni gaw, anhte, baw i, daksu jawng lung ai ten hta, ramma ten hta na, ndai lam shi myit dum ai rai nga. Dai ten hta na, dai ten hta, anhte a dai ramma ni a style gaw myu mi rai nga ai, ramma style. Oh, jean pant ni bu ai baw zawn ni rai jang ma, jean pant nan sing sing sa mari wa na, she hka madit nna, dai gaw, nlung hte tat na, bret shaw, e dai, uk ni hkye ni hte di nkau mi acid hte sat di na nau sha ma wa malawng ma ma wa, i dai gaw zawn ni, gaw gaw teng bang re gaw rai di na dai, style rai nga, style, style, dai hku rai di shang na, anhte dai, rai timung, dai ni gaw hpa baw ta nga, anhte hpe dai, bai dum hprang shangun ai lam rai nga. Ya nkau mi hpa baw ta nga, sumla dai wora di ka tawn da di, ya anhte dai labau kyem ai ni hta anhte hpa baw bai wa byin na mi, nga jang, ndai sumla ni gaw, rai sa, gara shaning, galoi shara kaw, gara kaw kayat ai, ngu lam ni hpe bai n chye ai hku rai nga. Kalang lang manang chyaw chyaw re rai taw nga ting, dai kata kaw lawm ai ni, ashe law, hpan hten law, shi amying law, dai hku re law, dai hku amying majing gaw bai n chye sa, nga i dai. Dai gaw tsun dai ni shajang na, anhte ndai tsun dai, byin ai hku rai nga. Ya ndai Facebook hkan de mung bai yu ai ten hta e, nkau mi Facebook de mara ai lam rai nga. Rai tim, ya mara ai rai jang, ya chyawm me chye ai. Rai timung, ya shaning 5 ning law, 10 ning law ngu ai ten hta gaw, n chye wa sai, dai majaw le, ndai nkau mi, anhte bai, sorry, chyi mi, ka tawn da jang gaw, grau na, aw, dai ten hta, hpa baw, hpa baw nga baw tsun ai ni. Ndai ni gaw anhte hpe e, ndai hpa baw ta nga, bai myit dum shangun lu ai lam rai nga ai. Rai majaw gaw, ndai gaw, tinang kanu hte kawa hte seng ai sumla ni, ya tsawra ai nu wa ni, nang nan, nang hta ra dik ai sumla na, favorite sumla nga na rai nga. Nkau mi favorite ngu tsun ora di rai jang, favorite sumla ni e, bai di ya, shi aten hta hkan na favorite byin na hpang le bai n ra ai baw tsun rai nga. Rai timung, nkau mi mung, oh, lai wa sai, 20, 30 ning ten hta mi rai tim, dai sumla gaw shi matu favorite rai taw nga ai baw tsun. Ndai baw tsun ai ni anhte ndai nga nga ni? Ndai gaw, ndai sumla hpe nang kayat ai ten hta e, galaw ai ten hta e, seriously, kaja nan i, myit hta lawng hkrak rai di shang na, nang kayat da ai lam, galaw da ai lam, rai nga ni, nga ni? Dai majaw, anhte ndai sumla kayat ai hku rai nga. Hpa baw mi nga ting nga ndai, Shogun of Kyoto ngu na kalang sumla langai mi ra kadai shi, sa de. Oh, shinggan hkan sa gyet jang grai n loi ai hku rai nga ai, Kyoto ndai, wora kaw na Studio Park dai kaw e sa ai ten hta e. Nye sumla hpa baw ra gara hku rai n chye ai, bu hpun palawng shangun na dai hku di lajang na he, kayat wa ai ten hta sumla pru wa jang hte ndai kaw kara n du i. Nhtu hte, grai nga di na, rai di shang na, ndai tsun rai di. Ndai ni gaw hpa baw ta nga yang gaw, ngu mayu gaw, ndai bu hpun palawng gawn tsun di hkrak hte rai di na, kyen ai, serious rai nga, seriously lam langai rai nga ai. Bai na, ndai lam ni gaw da, nang kaja nan i, na i galaw ai lam ni rai nga ni nga, dai nye sumla kaw gaw, nye nang ake gaw, it is fake nga i, atu ji nga, rai jang na, hpa baw mi rai tim, ngu mayu gaw, i atsawm ya mawn sumli na gyet ai ngu lam le i dai hpe anhte mu lu ai hku re. Rai majaw gaw, ndai sumla ni, mabyin ni, ndai sumla ni gaw mabyin ni hpe tsun dan ai rai nga ai. Mabyin ndai hpe e tsun dan ai majaw, anhte dai hta, anhte atsawm sha, anhte i hkam la hkam sha ai lam ni anhte ndai byin ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte ndai sumla ni ngu ai, ndai i mabyin ni, ndai sumla ni hpe anhte bai yu ai dan hta e, ndai ga shaka ningnan kaw e, ndai mabyin, ndai sumla, ndai lam ni hpe dai ni anhte bai myit dum yu ga. Ndai lam gaw, hpa baw ta nga yang gaw, Karai Kasang gaw shi hkum hpe nan i htawng madun dan ai, Madu Yesu Hkristu hta htawng madun dan ai lam, ndai lam hpe dai ni anhte mu ra nga ga ai. Nambat langai sumla hku na anhte bai yu ga nga jang gaw, Madu Yesu Hkristu ndai Christ on the Mount, Madu Yesu Hkristu gaw bum ntsa na sharin shaga ai, tara hkaw ai, hkaw tara, tara hkaw ai lam, tsun shaga ai lam ni, ndai ni gaw, dai ni anhte ndai ga shaka ningnan hta anhte mu lu ai hku rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi dai bum kaw e dung rai di shang na, shi ta-ing ta-yau mala mane ya, အိမ်ထောင်ဦးစီး နဲ့ ta-ing ta-yau mala mane ya nga gaw amying mung n nga ai. Sa wa myi ngu na mung n shaga ai, la ba, ဆီပေးမယ် ဆန်ပေးမယ်, dai mung n nga ai. Madu Yesu Hkristu shi hkaw tsun na nga re majaw gaw, shi sa ai kaw, hpang kaw e sape ni gaw, wunawng wa hku hkan ai di ai. Dai bum ntsa kaw e shi dung rai di shang jang, aga shaga ya anhte gawk ndai lam re kaw pyi naw, anhte ning ndai, mic anhte na ai. Dai ten hta e, mic ngu n nga, amplifier ngu n nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu shi bum ntsa kaw dung rai di shang, dai makau grup yin kaw e yawng gaw sape ni arau dung rai di shang na, Madu Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam hpe e atsawm sha hkam la ai lam hpe mu. Ama ni mu lawm na re, ngoi garu ai hpa baw mu nga na re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe yu dat ai ten hta gaw, yawng gaw hpa baw ta nga, myit masin hta lama mi hku rai di shang na i, byin rai na, hkam sha ai lam ni nga re. Madu Yesu Hkristu sharin ai tsun shaga ai lam ni gaw, ndai hkan nang hkan sa ra ai, sak hkrung lam hta hkan nang hkan sa ra ai, ndai i, sumsing mungdan hte seng ai mungchying sha byin tai wa lu na matu, ndai lam ni hpe e shi hkaw tsun dan ai, sharin achyin ai, sharin achyin ai lam ni hta mung myi hta pra pra mu na matu, ndai lam ni hpe sharin achyin ai lam rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, anhte ya ndai myi hta anhte ndai mu yu a i, myi hta e, bum ntsa kaw e Madu Yesu Hkristu dung dat ai, shi a nsen hpe gade ram, kalang lang anhte hpa baw ta nga prang zawn re dai kaw nga taw nga ting gaw, grai marawn jang ting gaw n mai ai hku nga, ga hpe e atsawm sha ndai i, simsa ai rai tinang, myit sim myit sa ai hte rai tinang, shaga dat ai ga si ni gaw, atsawam sha dai ga ni nga. Dai jang hte dai gaw e yawng gaw sa i, yawng sa, yawng madat ai. Dai mung kashara kashun hkat ai hpa baw zawn rai ni n nga na, n nga. Atsawam sha rai tinang, madat hkam la ai lam ni rai nga ai hku re. Ndai lam ni gaw hpa rai na dai hku byin a ni nga, shi a sharin shaga ai lam ni gaw, shi sharin shaga tsun dat ai lam hpe hkam la lu ai hpung sha ni, sape ni gaw, myit hta kalang lang galai shai mat wa ai lam hpe hkam la ai majaw, shanhte hte, ya dai ni ndai sumla gaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta grai ahkyak ai langai rai nga ai. Hpa rai na, anhte ya dai ni, anhte dai myit na tsun ai sumla ni anhte ndai i manu dan la ai, myit dum n ma ai ngu lam hta, dai ni sha ku hte seng nna tsawra ai nu wa nang hta e, myit dum ai lam mabyin gaw hpa baw ni rai ta? Dai ni anhte ya dai ni ndai myit yu ra nga ai. Madu Yesu Hkristu a sharin achyin ai mungga ni gaw na a sak hkrung lam a matu galai shai shangun lu a ni? Na a sak hkrung lam a matu lama ma gaw i n-gun jaw ai lam byin nga ni? Dai ni anhte bai myit yu ra na rai nga ai. Sumla langai gaw, mabyin langai gaw, hpa baw bai ra ta nga, Madu Yesu Hkristu ndai sanghpaw jawn ai, li jawn ai i, Christ on the sheep ngu i, sanghpaw jawn ai, dan hta ya anhte ndai, nkau mi, sanghpaw jawn ga na, ali jawn ga na i, amyu myu, anhte Facebook kaw e mu dat ai, shingkawn na, nurse jawng num sha langai, ani kasha sa jawn ai de shang na, atsawm hta wora ndai sam ai hte gaw, hkrat mang na si mat ai, hku rai nga ai, Lashum re hpung gaw, dai gaw makoi ai dai, asak 19 ning hta naw re. Ndai ali ndai gaw hpa baw ta nga gaw, ali jawn ai ngu ma gaw, i shi hka hpa nbung hpa baw zawn re dai gaw n rai. Rai timung, anhte hka kaw e dai hku sa taw nga ai hta e, tsawmra mi nkau mi ma hpa baw ta nga ai, o, Inle hkan de kaga hkan du yu yang chye na re, sanghpaw jawn yu ni anhte chye na re. Grai nga di na, tsang hkrit tsang, o, namuk dara panglai zawn re gaw rai jang, byin sai kaw na gaw, hpa kaga hkye na lam n nga. Dan re zawn re kaw e hkawm sa ai mabyin ai, nbung bung yang pyi, anhte ya ndai mungdan kaw gaw nbung grai i ja ai zawn re anhte mu ai. Lang lang nbung hte marang hte wora di rai jang, ajawng ni i poi mat ma, dai gaw masha pyi lam hkawm nga gaw sit mat wa i dai zawn re. Kaning anhte, o, Jalahat de i, kun de bu hkawm wora di rai dan hta ai. Anhte wo nta kaba kaw dai gaw hka shin ai hte shang na, salang ji seng ni hte, anhte gaw wo lam hkawm ai. Shawng de nawt yung n mai nga, nbung madaw she hpang de htu wa rai timung, ngu na ram mai ai hku rai nga. Rai timung, ning hku, ning hku i, jahkam lam hkawm ai gaw ding ding re hang, dai hku rai di shang hte dai gaw mai ai hku nga. Ndai gaw hpa baw ta, nbung ba zawn re i dai bung ai. Hka leng ni hka ai zawn re, grai hkrit ba. Dai majaw Madu Yesu Hkristu mung shi a sape ni hte, o, sanghpaw ntsa kaw e, i, shanhte ndai ali ntsa e, shanhte dai kaw e nga ai, jawn ai hku rai nga. Ndai mung dai ni anhte hpe e bai myit dum shangun ai lam ndai rai nga ai rim. Ndai ni gaw hpa baw myit dum shangun ai hta, ndai zawn re, ndai nbung laru kaba byin ai ten hta e, si na daram de hku byin ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai nbung hpe e, hte hka leng ni hpe shasin kau ai. Sape ni, masha gaw hkrit kajawng jang, kadai mung tsawm ai sumla n nga. Hkrit jang, ning ning re hkrai, ning ning shi hta bai mu jang bai kajawng, kajawng jang e grau bai ning e dai gaw. Dai jang rai wa rai di rai jang, masha gaw hpa baw ta nga, mau na i, mau ai myi hte hkrit ai myi ma n bung ai, mau ai myi ngang chyi myi wora, hkrit ai gaw zawn rai jang, amyi gaw grau tu ai, i dai gaw, dai li ntsa gaw mu dai hku rai na ai. Hkan bung laru wora di byin wa ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu a sape ni gaw lat, ngan bung bung ai dai hku rai sa lu, hpa baw, hpa baw nga rai, di na dai kaw na, sanghpaw hkang ai ni, dai ni gaw salang ni gaw hpa baw wora di byin na. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw ta nga, zim sha yup taw nga, ben ni le di nga ai. Dai hku rai nga, rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe, shi hpe sa wora di ten hta e, shi sape ni hpe tsun, kamsham nga ai i. Dai hku rai di jang na tsun na, shi gaw nbung ni hpe e jasin kau ya ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni ndai lam ni mung, dai ni anhte hpa baw ta nga yang gaw, ndai nbung ndai ni gaw, myit na tsun ai i, ding ye ye kau ai zawn byin wa i, anhte tsunami, anhte mu ai, ta ni ngang ni ngang ngang law dat dat wa hkra, sumla gaw yu dat jang, hpa baw ta nga, nbung de wa taw nga, wa, mawdaw gawt hprawng taw nga, gade mi rai timung gaw, hka leng de na, ni wa rai de na, shamak gaw, ma sa, hkring na lapran sha. Ndai zawn re ni rai nga rim. Dai ni, ndai sumla, ndai mabyin hpe e myit dum let, anhte hpa baw, sak hkrung lam hta hpa baw ra ni? Anhte shani shagu sak hkrung lam hkawm sa ai dan hta e, ndai zawn re, laru zawn re ni, mabyin ni anhte hkrum hkra na sha rai nga. Mabyin yak hkak law law gaw hkum tsun ya gaw, yu hka se byin le, tuk koi byi she koi mat hkra ram dai byin le i. Dai hta kaga law law anhte i, law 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 mai wora di, i. Ndai zawn re byin ai mi rai tim ta, ndai laru ni hpe e jasin kau lu ai, mayak mahkak ni hpe e awng dang tawt lai shangun ai gaw, Madu Yesu Hkristu re ai ngu na hpe, anhte dai ni hkam la ra nga rim. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a shagu de sit shang wa ai dan hta, shi a ndai mabyin ga shaka ni ngai hpe adum u nga hte maren, shi hpe dum ai Madu Yesu Hkristu shi hpa baw galaw wa ai lam hpe anhte dai ni dum ai lam rai nga ai. Nambat masum hku na gaw hpa baw bai ta nga jang gaw, ndai Bethani mare kaw e, ndai mabyin, Christ in Bethany. Madu Yesu Hkristu gaw ndai Mari, Marta hte ndai Lazaru ni ndai hkan nau ni kaw grai myit kap nna, dai kaw e sa du ai hku rai nga. Ayan na, shi dai kaw sa du chye ai, sa nga. Madu Yesu Hkristu du sai, nga sai, sa wa sai nga yang, ndai shan nau ni gaw hpa baw ta nga shi hpe e atsawm sha e hkungga lara hte hkap hkalum ai lam hpe e galaw ai hku rai nga ai. Re majaw gaw, ndai gaw shan nau ni muk Madu hpe e hkap hkalum ai, shaman ga hkam la ai lam, chyeju hkam la ai lam ni hpe mung galaw ai hku rai nga ai. Ndai zawn re galaw byin nga ai ten hta gaw, Madu Yesu Hkristu shi gaw kalang gaw bai hpa baw ta nga, shanhte a ndai kanau, Mari Marta ndai kanau rai nga ai, Lazaru n nga mat wa ai ten hta e, kun dinghku langai kaw na masha n nga mat wa ai ten hta gaw, grai hkam sha yak ai. Ya nkau mi kaw ndai n hkrum hkra na, nkau mi kaw hkrum hkra na, ndai zawn re byin ai ten hta myit hta grai n ji n mu zawn re i, hkam sha ai lam ndai byin nga ai ten hta, Madu Yesu Hkristu gaw dai nta kaw e du ai. Madu Yesu Hkristu dai kaw e myi prwi si hkrat ai, hkrap, myi prwi si hkrat ai ngu gaw, hkrap ai rai nga ai. Hkrap ai, Madu Yesu Hkristu hkrap nna, ndai Lazaru hpe e, gara kaw tawn da sai, dai hkum koi mayang kau sai, grai manam na sai, n mai na sai. Rai timung, shi tawn da ai shara langai hpe madun rit nga na, sa nna dai kaw e shi hpe si ai kaw na hkrung rawt shangun ai lam hpe, Lazaru e, pru wa rit, ngu nna ndai nsen kaba hte sa jahtau ai lam rai nga ai re. Ndai lam gaw, anhte a yubak mara hte si mat wa na, si hkaraw kaw na, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe bai shaka hkye la ai, ngu ai, ndai hpe, dai ni ndai sumla, bai byin ndai hpe anhte mu ra na re. Ndai lam ni gaw, anhte hpa baw ta nga, ndai assurance ngu ndai i, amakhan hte hkam anhte jaw tawn da ai lam rai nga. Shi hpe e kamsham ai hkrak rai di jang na, dai ni anhte ndai de dan hta gaw, ndai si du hpe awng dang ai, asak hkrung ai, hkye hkrang la ai ngu hpe anhte hkam la lu na rai nga re. Bai nambat mali ngu na sumla anhte bai myit yu na lam gaw hpa baw ta nga jang gaw, wudang ntsa na Madu Hkristu, Yesu Hkristu, Christ on the cross nga i. Ndai wudang ntsa kaw e, Madu Yesu Hkristu shi a ndai chyen hkam ai, si hkam ai, ndai sumla hpe e, anhte ya nta kaw mung shakap ga ai. Anhte dai zawn re i, ndai ata hte galaw tawn da, atsawm sha tawk tawn da ai, tawk tawn da ai, dai gaw zawn re di na hte rai di na galaw ai, sumla ni gyet ai. Anhte ya ndai soi chyu zawn re ni i, anhte ndai jai lang ai, ndai baw zawn re ni, anhte ndai cross, ndai hpe anhte jai lang ai rai nga re. Ndai lam gaw hpa baw rai ta nga yang gaw, ndai ndai sumla grau na gaw, mabyin ni, myit na sumla ni law law byin ai hta, Madu Yesu Hkristu ndai wudang ntsa kaw e jen hkam si hkam ai ndai sumla gaw grau na, anhte langai hkrai hpe e, hpa baw ta bai shadum jahprang ai lam, si du hpe awng dang ai lam hpe e, ndai dai ni shi tsun nga ai re. Dai rai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ndai lusha ap kau hkrum na shana e, lusha sha ai ten hta, nanhte ndai hpe di mu, ngai hpe adum nga mu, ngu nna ndai tsun ai lam gaw, dai ni anhte matu grai ahkyak ai rai nga ai re. Bai na ndai lam gaw, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta e, ndai gaw rawng nan rawng nga ra ai hku rai nga ai. Dai jang she anhte grau na, anhte myit hta e i, kamsham ai, hkap la ai, kamsham ai, ndai zawn de anhte rai nga ai hku re. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte a ndai mind's eye ngu ai, myit masin a amying, manu ai hku na tsun ga nga, wenyi myit, ndai gaw anhte hta e, ndai hte anhte bai mu yu ra ai, chye ra ai lam rai nga ai re. Dai rai majaw gaw, ndai gaw grau na anhte shinggyim masha ni, anhte chye ai mu ai hta grau na e ndai, grau na anhte a asak hkrun lam hta e, grau na mai kaja ai lam, ndai ra kadawn ai lam ni hpe e, ra nga ai lam ni hpe ndai htawng madun ai sumla mung rai nga ai hku rim. Ndai lam gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e shadum shapring ai lam gaw hpa baw rai ta nga ndai, si du hpe e, ndai, anhte hpe ndai i awng dang shangun ai, shi awng dang ai, anhte hpe e ndai hkye mawai la ai dan hta, hpa anhte gaw hkye hkrang la ai hkrum ai, manu jahpu kaga mi hpa n jaw ra ai lam rai nga lu ai hku re. Manu jahpu n jaw ra ai sha, anhte shi a ndai hpe e hkam la nna, jahten sharun hkrum na kaw na, anhte gaw hten mat wa na, run mat wa na, byak mat wa na, dai kaw na anhte hpe hkye mawai la ai rai nga ai, ngu lam hpe dai ni ndai sumla mabyin hpe kaw na anhte ndai lachyum ni hpe anhte hkam la ra na rai nga ai hku re. Bai na, hpa baw ta nga yang ndai, Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, shi hkum nan shi ap nawng ai lam hpe, shinggyim masha hkumhkrang dagraw la ai Karai Kasang gaw, shinggyim hkumhkrang dagraw la na Madu Yesu Hkristu hta e ndai shi wudang ntsa e si hkam ai, si hkam ai lam ndai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a ndai myit yu n ma ai, myit yu n lu ai, anhte ndai lam ni anhte law law anhte nga ai hku rai nga ai. Anhte shinggyim masha myit yu na, myit yu ai hta pyi naw grau sung ai hku rai nga ai. Ngu mayu gaw, shinggyim masha ni anhte myit yu na pyi anhte n hkrawn n hkrang na lam nga. Dai zawn de, grai lachyum sung dik ai lam hpe e rai timung na, dai ni dai zawn de tsawra myit hte dai ni anhte hpe tsawra ai, rai tinang wudang ntsa e, shi jen hkam ai lam rai nga ai, ngu ndai lam hpe, ndai sumla hpe anhte bai myit dum ra na hku re. Bai na, anhte langai hkrai ndai hkam sha nga ai, anhte i ru ai, yak ai, jam jau ai lam ni hpe e grau nna, ndai hkye hkrang la lu na matu, anhte grau na chye na, hkrawn hkrang na matu ndai ma grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dai ni anhte ndai zawn de hkye hkrang la ai lam, dai ni ru yak jam jau hkrum hkra nga ai dan hta anhte gaw ndai ngang ngang kang kang re lam hpe anhte hkam la lu na matu, hkye mawai la lu ai lam hpe hkam la lu na matu, anhte dai ni langai hkrai anhte myit hta bang tawn da ra ai gaw, Madu Yesu Hkristu Karai Kasang gaw mungkan ga de du sa yu sa wa gaw, ndai ni kaw na shalawt jahkawt na hkye mawai la na matu du sa ai lam rai nga ai. Ndai gaw anhte a ndai tsawra myit hte, ndai i, chyeju sha rai nga, love and grace ngu i, tsawra myit hte ndai chyeju a jaw e sha e anhte hkam la lu ai hku rai nga, manu jahpu anhte n jaw ra ai lam rai nga ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ndai i, manu dan myit dum n ma ai sumla ni, Madu Yesu Hkristu a ndai sha ku kaw na ga shaka hta manoi na Madu Yesu galaw mat wa ai ndai, myit dum n ma ai lam law law hpe dai ni anhte hkam la ra na hku rai nga ai hku re. Anhte a myit masin hta ndai hpe e bang tawn da ra rai nga ai. Ndai sumla ndai ni hpe e anhte a ndai myit mang ai lam hta noi nta kaw noi ai zawn rai tinang, anhte a myit masin kraw lawang hta yan na noi tawn da ra ai lam rai nga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang anhte a ntsa e galaw ai, anhte a hpe hkye mawai la ai lam hpe, dai ni anhte meditate ngu ai ndai i, bai myit sumru yu ai hte chyeju shakawn ai lam ni rai nga ai re. Dai rai majaw, ndai zawn re lam ni hpe dai ni anhte Madu a sha ku de bai sit shang wa ai.